Ywg, hnub no kuv yuav coj peb tuaj mus xyuas ib tug me nyuam nyuj dub nyob rau ntawm Npab Npua ntawm no na. Tus ntawm no yog peb cov yawm yij nyob rau ntawm Npab Npua ntawm no tus na cov kwv tij sawv daws na. Tus me nyuam nyuj dub no yog ib tug me nyuam nyuj zoo nraug kawg nkaus li. Tus me nyuam nyuj no yog ib tug me nyuam nyuj cus thiab yog ib tug me nyuam nyuj loj, kuj zoo kawg nkaus li na. Hu ua me nyuam nyuj nyob rau ntawm peb Xeev Khuam ntawm no xwb. Yeej swb tus no du lug li na. Tus me nyuam nyuj no ces yog ib tug me nyuam nyuj loj thiab yog ib tug me nyuam nyuj kuj zoo kawg nkaus li na. Peb sawv daws sib cog saib na, tus me nyuam nyuj no tom ntej no mas yuav muaj kev vam meej mus deb heev na tus me nyuam nyuj no na. Yog hais tias leej twg txaus siab thiab leej twg nyiam no tuaj xyuas tau na. Koj cov hlua me koj muab ua hlua txooj khi vaj los? Los, no koj mam khab koj, koj mam cab koj thiab laiv. Kuv yuav muab tso rau hauv no peb cov kwv tij sawv daws cov nyiam nyiam nyuj sib nraus, leej twg txaus siab no ho tuaj mus xyuas tau na. Tshuav tus me nyuam nyuj liab tom no, tus me nyuam nyuj tom no yog kwv Nom Vwj yuav mus rau sab teb chaws Poos Xaas lawm na, tus me nyuam nyuj liab tom no. Tus ntawm no yog kwv Nom Vwj yuav ntawm tus kwv Npis nkawd pais rau teb chaws Noom Hej lawm na. Mus nyob rau lub teb chaws Poos Xaas Moos Noom Hej lawm na. Yog leej twg ho xav tau thiab no soj qab taug lw tau na. Raws kuv qab kuv yuav coj nej mus xyuas cov nyuj kub zoo thiab cov nyuj kub ntev ntev ntawm no rau peb sawv daws mus yuav na. Nce kiag tsheb li qhov pom ntawm no lawm na. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj muaj 4 xyoo ntau lawm, yog ib tug nyuj kub ntev thiab yog ib tug nyuj loj, nyuj kub cuab txim kawg nkaus li na. Dhau qhov no lawm, peb sawv daws sib cog saib tus me nyuam nyuj dub no na. Tus me nyuam nyuj dub no yog ib tug me nyuam nyuj kub zoo kawg nkaus thiab hauv paus kub tuaj qis kawg nkaus li na. Peb sawv daws sib cog saib mus ntxiv saib yuav zoo li cas na. Tus me nyuam nyuj dub no yog leej twg ho xav tau no tuaj xyuas na nyob rau ntawm Npab Npuas ntawm no na. Tus no yog ib tug nyuj loj thiab kub zoo kawg nkaus li na, hu me nyuam nyuj xwb ces phaj no ces phaj nyuj loj lawm na. Tus no yog kwv Nom Vwj yuav mus rau teb chaws Poos Xaas lawm na. Yog hais tias yog leej twg txaus siab thiab yog leej twg nyiam thiab no, soj qab taug lw mus xyuas tau na. Lossis yog hu rau tus npawb xov tooj 92229 415 na, peb yuav coj nej mus xyuas thiab yuav coj nej mus yuav na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na.